Jadi holan badanmu ma dibokkon dohot pakeanmu. Olo, tulang. Tabo nai ate na martulang i, tinggal telepon do. Gotlang ni rohangku di ngolungku, di ngolungku, di ngolungku, gotlang ni rohangku. Di ngolungku, tongtong di rohangku. Mauliate, gotlang ni rohangku. Maringan holong ni Tuhan di ahu. Mauliate, gotlang ni roha. Maringan holong ni Tuhan di ahu. Songon on ma bere ni parlinggoman nami dope di pangarantoan on dohot nantulang. Alai kan nga jabu halak tulang on, ndang mangan tu hati. I do nian bah. Jadi nga boi sonari hita di huta. Lam posa do parngoluan di huta tulang. Nga parhepengan na maol. Tamba muse nga 2 bulan logo ni ari di huta. I do ate. Jadi nga mosok be angka suansuanan di huta i. So lam mosok be tulang. Nga rahat be sude angka suansuanan i, apalagi eme. Badia do da eda? Nga pala ro eda tu jabu on. Alai mamboan ole-ole ni beremuna i pe eda so adong. Ai so sahat dope ibana eda. O i do. Uli pudi nantoari sahatna. Daong. Jadi nga do sahat? Sadari on do sahat ni ibana. Sadari on? Olo, boha huroha? Songon na tarsonggot eda. Daong. Ai naeng aha do ro ibana tu huta on? Marpesawat do manang na markapal? Markapal laut do ibana eda. Berarti tu Sikupang do manang tu Batu Ampar? Tu Sikupang eda. O i do. Alai molo menuruthu eda, molo tu Sikupang do, aturanna nga sahat i. On, hampir jam 5. Ai so adong, jam 4 ahu na ro i tuson. Ai eda pe tong. Nga diboto eda, naeng ro beremuna tu Batam on. Hasahatanna pe di jabumuna do. Laho dope eda. Tok songon i, asa mangantusi ibana. Ndang boi songon i da, pingamat di parsahatna i denggan jalo otik eda. Ba adong do disi tulangna, na manjalo ibana tinggal jabu i. Ndang boi songon i eda, sipata-pata luat do roha niba. Ai na so adong do rohamu ro kuliah bere? Anggo i nian tulang, bege do rohangku naeng kuliah. Alai kan ngolu on so boi ala roha. I do nian bere. Tanda do diringku tulang. Huboto do lungungku. Ndang mungkin paksaonku uma pangkuliahon ahu. I do ate. Ai tung holan tamat SMA pe ahu tulang, nga mansai las ia rohangku. Ba i do da bere. Sude ingkon nialashon do i. Ai marhoi-hoi do umakmu pasingkop sikolamu. Makana, na borhat marjalang on pe ahu, ndang siap dope ahu manadingkon umak sahalakna di huta. Sai huelek-elek do umak, asa ndang satingki on ahu laho mangaranto. Alai margogo ma umak, manuru ahu asa berangkat satingki on. Toe ma bere. Mangkorhon tu na denggan ma i sude. Saonnari, nga sahat ho tu parjalanganmu. Siap manang so siap ingkon dalanionmu do. I do tulang. Di rohangku pe saonnari, nang pe so marpite laho, ingkon boi do taruju di parjalangan. Ba i do, ingkon songon i do bere. Nga halak hita do manjemput tu pelabuhan. Ba i do, gabe ise be? Hurimpu eda manjemput. Ahu manjemput bere nai, ndang sanga i. Atik boha do? Alai molo tulang nai, rela do cuti sadari. Holan manjemput bere nai. Ba i ma, holong ni rohana tu berena. Ai bereng eda be kan? Kan gabe terganggu karejona. Ai beta naung mangido izin antong. Halak i tu atasanna. Ndang huboto bah. Bingung do au mangida amantangkon. Kan na boi do disuru martaksi berena i. I do nian. Pala, beta ma sonari eda tu jabu nami. Marhua tu jabumuna? Alai kan naeng ole-ole do i eda. Ah, angka marsogot ma eda. Annon habis ole-olena i. Kecewa eda tu au. Pintor pakulit eda tong di au. Ro pe au tu jabumuna. Nga di dia hatana tulang, tulang? Aha pe hurang huboto do bere. Na laho i nangkin au manjemput ho tu pelabuhan. Dison dope nantulangmu. On ma ni. So adong marboa-boa manang tu dia ibana. Pe ma jolo bere da, so telepon nantulangmu. Ndang ra diangkat nantulangmu. Ai na tu dia nantulangmu on? Telepon niba pe so diangkat. Atau i ma bere, tongkin nai mulak do nantulangmi i. Alai, unang dia-dia roha ni tulang da. Molo so adong mamboan manang aha sian huta. Ndang pola huahai bere. Alana omak pe mansai do tingki na borhat i au. Masa minggu. Bohai. Alai husungkun halak i do nantoari pas martelepon. Na marsahit do hamu ito ningku. Daong na halak ito do. Na margabus do omak i tulang. Asa unang dohot do tulang manugati au borhat tingki i. Bah, na boha do tutu halak ito na ke? Atau telepon ma jo bere halak ito i. Paboa nang sahat tu di jabu. Olo tulang. Kan diangkat omak on. Kan diangkat omak tulang. Beta na tinggal HP-na di jabu, halak ito laho tu luar. Coba ma jo telepon muse bere. Ndang diangkat tong tulang. Makan ma. Kan hudokkon, nunga jolo mangaranto. Masih di terus. Angkat do ma. Angkat do. Olo da bae da, molo nga sahat hamu beremuna i. Pintor sapingkiranmuna be laho manuhor boras. Holan i nama na mambaen las ni roha. Molo nga diboan nuaeng dua kaleng boras i, nga olo 2 bulan hamu ndang manuhor boras. Apalagi tu hulahula ni omakna do. Olo lobi dua kaleng. Ah, ai pintor margellok do eda mandok 2 bulan. Ba i do da. Kan holan eda dohot ito do annon di jabumuna. Molo beremuna i, tabaen ma jo saminggu di jabumuna. Dung i markos ma ibana. Kan boras i di hamu do i sude. Ndang mungkin diboan beremuna i. I do ate eda. Ai adong do hape dengganna molo di jabu nami hasahatanna. Ba i do da eda. Ai sude mangkorhon tu na denggan do. Molo malo iba. Molo malo boha do maksudna eda? Contohna songon on eda. Molo tong losok roha ni eda molo marhua di jabu, kan nga boi do beremuna i suruon ni eda. Molo disi tulangna, dia boi songon i? Disi pe ingkon malo do tong eda. Molo disi do halak ito, antar burju-burju boha ma baen eda tu beremuna i. Alai Molo topet ndang di jabu halak ito, ba disi ma bebas eda manunggui beremuna i. I do angka eda. Ba ingkon songon i do eda, baenon ni eda, malo ni eda. Apalagi molo antar dipabirbir eda beremuna i. Hupaboa ma tu tulangmu da, ninna eda, pasti mabiar ibana. Memang luar biasa do malo ni eda bah. Ba intina, ndang rugi eda mardongan dohot ahu. Boha do tutu itona ate? Nga diboto ibana lagi marsahit. Hape sai dijujur ibebere laho mangaranto. Sai huelek do omak tulang. Sai suda tiga na laho mangaranto. Hape sai mujugul omak ikut berangkat. Patenang ma jo roham bere. Atik boha na lagi modom halak ito i. Jadi ndang dibege mangkuling handphone i. Istirahat ma jo bere. Annon borngin ma muse telepon halak ito i. Tuk nai ma tulang, sambil paimon nantulang ro. Ndang pola paimonmu nantulangmi. Atik na boha lering ibana asa ro. Modom ma ho. Olo tulang. Di kamar on ma annon ho modom bere da. Laos disi ma annon kamarmu da. Olo tulang. Mauliate da tulang. Olo bere. Halak ito pe tahe gabe sian pikiran. Ai wajar ma molo songon i panik ni bere. Ai na tinggal dope, da lagi marsahit do saminggu. Oh. Pardijabu kope so binoto manang tu dia laho. Na mahua ho, Pa? Sadihari ho ro? I pe ahu ro. Olo. Ro ho so marsuara, ai dia binoto i. Sian dia ho ma? Sian jabu ni eda si Sopan. Marhua ho tusi? Bosan hurasa di jabu on. Laho ma jo tusi ninna rohangku. Manggosip ma na muse ate. Palias ma i. Ndang ina-ina sisongon i hami. Molo boi pangidoanku ma, unang pajotjot tu ho rap dohot ito si Sorta i. Mahua roha, adong na sala? Hatangki ma ulahon. Asing ho pa, diorai ho ahu mardongan. Ndang na huorai ho mardongan, alai tu ito i unang pajotjot tu. Asa diboto ho pa, holan tu eda i do domu rasa mangkatai. On gabe diorai ho. Lomo ma bah. Na di dia bere si Santa i? Na so sahat dope? Ahu sajo na manjemput nga di jolomu. Berarti nga sahat ibana. Olo, nga di dia ibana? Nga di kamar ibana istirahat. O i do. Dia do angka barang-barangna? Angka na diboanna sian huta. Na diboanna boha do maksudmu? Kan biasa do. Molo adong ro famili sian huta, pasti diboan ole-ole. Baru na paling penting, tarsongon boras ma. Na so tidak-tidak do siaraphonon ni on. Na so tidak-tidak boha do maksudmu? Ai sala do iba mangkaraphon boras sian eda niba? Ndang na sala, alai unang paharap tu ho. Annon molo so adong gabe kecewa ho. Ba pola iba kecewa, holan alani i. Hira so boi hutuhor boras pambahenmi. Asal ma na songon i. Boasa haroa pintor modom ibana? Nantulangna pe so dijalang dope. Ba ho do na so dison nangkin. Anggo hami nga ganjang marcarito nangkin. Ba boasa ndang dipaima au? Dipaima do nangkin ho. Ahu do manuru ibana nangkin istirahat. Alana lagi marsak ibana. Na baru pe sahat, na marsak, na boha do? Na parlungun do? Ndang na parlungun. Na ditelepon do nangkin halak ito i. Laho paboa naung sahat ibana. Hape sampe piga-piga hali ditelepon, ndang marna diangkat halak ito i. Dok apala songon i. Pintor marsak. Hal biasa dope i. Ai ho, unang pintor ullus sajo hatamu. Molo so diboto ho dope aha bonsirna. Jadi, alani aha ibana marsak? Alana, na pas berangkat i bere si Santa tu Batam on, na lagi marsahit do na ito i. Nga saminggu ninna. Ba molo diboto do marsahit eda i, boasa berangkat ibana? Anggo bere si Santa do ninna, sai dielek-elek do ito i, asa sundat jo berangkat. Pamalum sahit ni ito i. Halak ito i do sai marjugul ninna, asa berangkat. Ba sala eda i ma tong, molo songon i. Nga diboto ibana marsahit, dijujui dope boruna mangaranto. Ndang tardok be. Alai sai unang ma terjadi na so didia tu ito i, age. Ai na diripu eda i do, holan sahat tu Batam on boruna i, pintor dapotan karejo, dung i balga ma gajina, manjalo tongosan ma ibana. Ai jorbut ma pikiranmu ma. Ba ndang i, diboto do ibana lagi marsahit. Lak disuru dope boruna mangaranto. Masae be i, terlanjur be sude. Ndang tarulahan be. Ditangiangkon ma, asa tibu malum sahit ni ito i, age. Memang na so adong do diboan boras sian huta? Ai ho, na boha do hajolmaonmu? Sai ra mangkatai di kapal do dohot. Manguha roha. Nga didokkon halak ito i nga saminggu marsahit. Ai boha do baenonna mangaradoti siboanboanna? Manang na boras satangkar pe ndang adong? Unang ho satangkar, sabiji pe ndang adong. Eh, holit ni eda i. Ndang na holit ito i ma, logo ni ari do ninna di huta. Mosok do sude eme di huta. Kan satingki on do logo ari, hasil panen ni halak i sebelumna pasti adong dope. Ai molo adong dope, pasti do lehonon ni ito i. Ba setidakna dipingkiri balanjo ni boruna dison. Maksudmu boha? Diboan hian saotik boras i, asa adong allangon ni boruna dison. Ho ma jo sungkun. Na so boi do ro allangonmu mangan beremi dison? Tabo ni songon i, ro sian huta, ndang mamboan siboanon. Ai aha do maksudmu ma? Ndang adong. Keluargami ma ampini torus. Ai na boha do pardijabuhon? Heran do au ah. Ai boha nangkin ma? Boasa nang angkat ma nangkin teleponku? Ai boha do ma nangkin boru? Tongtong muse dong si manjujungku. Ima kan, hudokkon tu ma. Unang ma jo berangkat dongan ningku. Ndang pola boha i boru, malum nama i. Sai masa songon hata ni. Malum nama i, malum nama i. Hape ma na boru muse. Pos ma roham boru. Malum nama i. Napa ningkin nangkin au ma. Nga tudia-tudia pikiranku nangkin. Ndang boi songon i boru. Boha do kabar ni tulangmu dohot nantulangmu disi boru? Sehat do halak tulang dohot nantulang. Burju do halak i diida ho? Ba molo tulang, tabo nangkin marcarito. Olo i do ate. Boha do nantulang ni ho? Ndang dijou nangkin nantulang na sahat i au. Hujalang pe so hujalang dope nantulang. Boasa? Ndang boi songon i boru. Dipaima hami do ison nantulang i sambil marcarito dohot tulang. Hape ndang marnaga nantulang i. Istirahat ma jo ho bere, ninna tulang. O i do. Alana so diangkat ma i nangkin telponku. Panik kabar dibere tulang au. Gabe disuru ma au modom. Patenang ma hujaga hami bere, ninna tulang. Toe ma boru. Burju-burju ma ho disi da. Radoti sude angka na di jabu i. Unang do jolma digora asa dikarejohon ho. Olo ma. Pos ma roham boru. Burju do nantulangmi. Molo naeng manat tu dia ho, Paboa tu tulang dohot nantulangmi da. Unang susai halak i da boru. Olo, Umak. Antong songon i ma jo da, Umak. Jalo. Ale Tuhan, mauliate dipasahat rohangku tu Ho. Ala diramoti Ho do borungku. Dipasahat tu Batam tano parserahanna. Tuhan, diboto Ho do, borat situtu do rohangku, ala dingkon umak sahalakna di huta. Asi roham di hami, Tuhan. Marpanguati ma roham di tanganku. Lehon ma parkarejoan na patut di karejo borungku di tano parserahanna i. Di bagasan parsahiton do, Umak, pambotohon ahu tu Pulo Batam on. Tuhan, pamalum ma sahit sian pamatang ni umakki. Di bagasan goar ni Anakmu, Tuhan Jesus Kristus, marpangidoan hami tu Ho. Huhut mandok mauliate. Amen. Amen. Horas, Nantulang. Horas. Ai songon on do pardonganmu di huta? Daong, Nantulang. Antong boasa do leleng ho dungu? Ala na so sampurna do na hudalani, Nantulang. Mamingkiri halak huma di huta. Molo na di huta, di huta ma i. Molo naung di jabu on do ho, padison nama pingkirononmu. Olo, Nantulang. Jadi, dia do angka siboaboaanmu sian huta? Ndang adong, Nantulang, ala na marsahit i oma. Jadi boras pe, ndang adong diboan ho? Ndang adong, Nantulang, ala na mosok do eme nami, ala na logo ni ari di huta. Jadi holan badanmu ma diboan ho, dohot pakeanmu. Olo, Nantulang. Tabo ne ate na martulang i, tinggal telepon do. Di jabumuna ma jo tinggal beremuna i da ito. I do kan, tabo do na martulang i. Boasa sippo, naung na ingot do ho? Sugari adong dope eme di jabu, Nantulang, pasti boanonku do boras. On memang ala na habis do. Ndang boi hamu marsali dua kaleng boras, laho boanonmu tuson, hape nga burju tulangmu manjalo ho tinggal di jabu on. Tarsali boras, maol saonari di huta, Nantulang. Na malo ma ho mangkatai. Memang na so adong do rohamuna mangalean. Ndang songon i, Nantulang. Memang na so adong do dapot laho parsalian ni boras, Nantulang. Sumar do hamu. Jadi, aha ma balanjaonmu dison? Molo so adong diboan ho boras. Maksudmuna, na naeng hami do mambalanjoi manganmu dison?